Assam State Disester Management Authority pen Puthot akimi SOP kapangdak pon pini chiti ni phai ECR ni por phai khresia por pen Assam State Disester Management Authority pen Puthot akimi SOP aron kapangdak pon bangso SOP kapangdak pon aron pon laki bini pen Assam along ni arlo kaprek along ni arlo along anta night curfew ani kangsam por phai sit ke pen ada por phai pwansi padopon Government asahem la pen private asahem kido ansitami keder naita ani kangsam por phai nar ke pan padopon po Bonta por phai nar ke pen aphitlote inkir ponmik dangpo lepen hiti kulat hotel restaurant shopping mall haihu kido ansitami ani kangsam por phai nar ke ban kejor kelan ponong sia phansi hukum pipon bangsa pipen node inkir pon etang popusi bangda pono pinipen inter district impupono lapen inter district angbong commercial motor bus haihu tai pinipen chening ponongpo lapen ihu motor along aphai chowet ansi ponong chodji lapen monit akileki thapronong le lapen monit arjaking pen ponong le Jong si SOP aron mate hukum kipi ponaron arkandet puluti hedunga dai chi enangji lapen driving license ingthan pon pe poputa SOP aron along pangda pono lepen mangsa bangke kadu kavita nahok le do dam sitami enwek nangji lepen covid vaccine single dose kena to mansi chithaplong chodji puta hukum kipi along pangda pon lepen arnam kardo ma hem lapen mai meeting along bang phoke pansi chingrum long chodji bang solong ta covid vaccine single dose ken tanga to mansi chingrum long chodji jong si bang phoke pen abar jong si chingrum ji puluti District Deputy Commissioner along pen hukum entam nangchi lapen hukum kipialo dovek nangchi puta pangdak pono lapen offline class kapado ponji aphanda pini akimi hukum kipialo along pangdak pon bang solong kangpu ponji laki graduate higher secondary lapen final year satuma phan ansi inkupon po non chitia chiklopen kangpu padopon po pusi pangdak pono lapen bang solong ta covid vaccine ke enatum ansi offline class attendun long choji Lepen COVID vaccine ken ea tuma phan anta ni thoma farman class chengchia phan COVID vaccine ken lapjia phansi hukuma lolong bangdak bono Lepen hostel along sitame fully COVID vaccine ken atumansi dolong choji Lepen non amat graduate undergraduate higher secondary lepen final year satum ansi dolong choji lamputa hukum kipialo along bangdak bono News Text Report Carbide News